Hello guys, aji toh mas laga kha ase. Mas bishi taste para banai na kha ase. Sai thaki de. Aru etu pata toh khabo lage. Sugar karne bi bishi bhal ekta ase etu. Ajikali sugar bemar hoina bishi ase na. Etu bemar bhal hobo la nohoi, hoile bi sugar bishi sapha eneka bi hoi. Aru khun, main toh khun bishi sapha hoi. Etu pata khaise koile. Moi bishi khai dilo. Aru etu main toh hoile mangso toh etu ase. Aru etu jane hola. Etu kuri bi bhal ase de. Chalo, chalo. Tita kote, kacha. Ah, bapre. Mas khole toh iman experience nai. Bhoi lage hadi kena. Apni khan nimite kha ase mas toh. Etu kuti ke apni khan bi ki koi? Moi toh khali kuti etu jana pore, eku najane. Apni khan ekbar koi sabi. Aru etu, ene nari pata toh koi thakise, hoile bi etu kila, kineka pata, moikhan nari pata eneka koi. Pani kheti bishi pai de. मछली से भी टेस्टी तो हमको ये जैसा है। मीट मछली का बात छोड़ो। Sabji khan eku nathakile bi, etu thakibo lage. हो रहा है थोड़ा, चाल थोड़ा थोड़ा हो रहा है, लेकिन बहुत टेस्ट है। Bhat khabole mon nahoile jhal kuribi. Jhal kurina olop khai dibi. Ene khai dibo. Chawal biya hoile bi ene khai dibo. Moi hodai ena kure. Etia bhat khabole alsi hobo. Marja bisari jabo. Etu raja. Moi bhal pai hisab te etu pata toh kote khai jai ase, kote jai ase najane. Goru bi eman khai na nakhai najane, moi koa ase. Bapre. Lagise toh, olop toh.